Halo guys, welcome back to my channel YouTube. Di video kali ini guys, aku akan mengajak si Yonghee-nya ini untuk mengelilingi, ya gimana ya? Bukan mengelilingi sih, kita akan nyetir mobil dan kita ajak Yonghee di samping kursiku. Dan kita lihat apa yang terjadi ya guys ya. Karena tadi itu aku udah buang bonekanya, dia balik lagi. Serem banget. Langsung aja kita bakal kita sebenarnya mau arah pulang ke rumah sih, cuma kita bakal lihat aja. Soalnya aku belum pernah kan kayak bawa Yonghee dan aku dudukin dia di kursi samping aku nyetir kan. Jadi ya udahlah, let's go. Taruh sebentar sih. Oke. Bentar. Kita ganjel dulu ya. Itu nggak sih? Oke, jalan dikit lah ya. Jalan dikit lah ya. Namanya ini nggak bakal jatuh kan? Udah, kita bakal coba buat jalan-jalan guys sambil ngebuburit. Dan ini aku udah aktifin deteksi suara hantu yang udah aku unduh aplikasinya, dan udah aku konekin ke Bluetooth ya, biar audio mobilnya ini bisa langsung ngasih kita gambaran suara kalau ada hantu atau malah yang ketangkap sama alat deteksi hantu itu guys. Oke, let's go. Sebenarnya aku deg-degan sih, dan aku nggak berani kalau malam hari deteksi hantu sambil nyetir mobil karena juga bahaya kan. Jadi ini sore hari dan kita tetap pakai seat belt, sabuk pengaman ya guys kalau nyetir itu. So, langsung aja ini kita slow aja ya guys, sambil kita udah aktifin deteksi hantunya. Ini menurut aku udah bikin aku deg-degan sih, karena tahu jadi kan guys kalau ada suara nggak sih? Oh belum, ini suara ini. Jadi kan guys, kalau ada audio yang masuk ke dalam mobil itu pasti kan bikin kita merinding banget gitu loh, merinding disco. Apalagi ini ada boneka spirit doll Yonghee Squid Game. Dan aku punya cerita horor guys, aku kurang tahu sih udah nyetain kalian apa belum. Cuma ketika aku sama temen aku itu, aku pulang setelah jam 8 malam habis main, dan itu kayaknya malam Jumat deh. Tiba-tiba aku ngerasa di pundak aku itu ada yang jawil gitu loh. Padahal di belakang mobilku itu sama sekali nggak ada siapa-siapa gitu ya guys. Dan gimana ya, pas itu tuh aku juga langsung ngomong sama temen aku yang di sampingku. Aku suruh dia tuh lihat belakang, kayak aku tuh panik kayak kok ada yang jawil, coba kamu lihat belakang dong, di belakang pes gitu kan. Terus ternyata tuh kayak ya udah, karena nggak ada apa-apa guys. Aku nggak tahu itu perasaanku apa enggak, tapi jelas-jelas itu kayak ada yang jawil pundak aku, kayak ada yang tek gitu. Cuma menurut aku nggak mungkin ya kalau itu benda, karena aku juga menutup jendela pengemudi. Kan aku udah kan aku bilang kan aku nggak nyuruh mobilnya nutup jendela pengemudi kan. Tiba-tiba ini kan guys, apa namanya, ada suara kayak gitu kan. Ini udah serem banget, udah mulai serem sih guys. Apa sih mah, bentar toh mah, itu lihat situ. Oh my god, ini bener horor banget sih. Oh my god guys, kayak ada suara yang masuk ke audio mobil aku guys. Tuh kan bisa dengar kan guys. Benar-benar kita harus bener dulu guys. Ini serem banget, benar-benar ngeri banget guys. Sini dulu aja kak ya. Aku takut banget guys, sebentar tadi ada yang masuk ke dalam audio mobil aku. Aku kurang tahu, tapi ini benar-benar horor banget. Kita akan coba lihat Yonghee-nya. Lama aku takut guys. Ya udah guys, mungkin sampai situ videonya. Coba buat like, comment, subscribe, yang watching, dadah.